o joma mangmani uddesho hwnkhe thangnai 23 8 mas 2019 hoite 25 tarik 8 mas 2019 porjonto je Agartala o Lake Chomoni o chini bororok berma phalna phaidani a jaga o je wansarok bai nirjaton khlaijakmani, chwng abono belai selengo. Chwng obono selengmani bisingtwi chwng message bo rwna muchungo chini Tiprasarokno je chini Tiprasa dopha tongnairok obo hai je chini Tiprasani bisingo chwng satokjak tongmani, aborokno nugwi joto borokno kha yoknani moton. Hinkhe buini bwsa se chwngno chini hao phaiwi tini obo hai khe sason khlaio hinkhe chwngbo chini hao tongtwi komse kom yapri baksa kha thansa sak, sak bai sak kwtha laiwi nini ani hiyawi chwng oborokno fight khainani dorkar. Tamo hinmale chwng kwbangma nukha, chwrai phuru bo khwnai phaio ma babani amal phuruni simi je chwng borok bai chwng satokjak phaimani. Hai, lai thangnai 25 hoite 20 bosor je CPM sorkar tongphuru ani mokolni bwskango je Teliamura o chini Tiprajwkni khichlang bwthaio wansani juta mari mari khai khichlango kakhlaijakmani, muya kakhropjak, batima kasiljakma kwlangwi tini CPM ni party office o thangwi mukti gumtwi kupulung khai thangphuru bichar manya ang nasik tongo aphuru bo, aphuru rogo mukti kwlaio ani. Hinkhe tini bo thik o bichar maya hwnwi chwng je IPFT BJP alliance government khlaiwi tini ruling o jaga o Tripura rajyo o, kintu chwng tabuk bo obo haino obo hai. Haini bagwi chwng naio, tabuk bortoman kwtal sorkar je IPFT BJP alliance sorkar no bo chwng koio, next time o yakhe ba taisa obo hai chini Tiprasani bisingo wngnani tangthung. Chwng aswk sak soi glaka, abono solve khlai lainani wngthun. Haiya hinkhai Tiprasa jokhon thansa wngwi aino jokhon chwng yago nai khibono, aphuru khai ke sorkar phano manwi manglak. Chwng Mungia kamini oro elakabasi hisabe, Tiprasa jati hisabe chwng kha nango. Tai fight bo khainai, proyojon nangkhe bwskango chwng kotor andolon khainai, obo hai bare bare wngkha hinkhai jekhani thang phano, jekhani business khaina thang phano chini borokno obo hai bibranto khaina tangthung, abswkno koio. Hinkhai tai ang aboni sathe sathe obo bo message rwnai, o je wansa je chini Tiprajwkno a jagao je obo hai khe lachima singcha domki humki rinai, bini chehara chwng poriskar khe nukha, bini thani berma masa phano paina tangthun, akran masa phano paina tangthun, bono sikka rinani wngthun chini borok. Tai obo bo ang logi koina muchungo, message bo rwna muchungo, chini borok rok kha siya, chwng uansukya. ADC area ni wak kongsa thaiya hinkhai, tabuk bo wansani thapa o hor chwngya kho. ADC area ni buphang kongsa thaiya hinkhai, tabuk bo wansani doga thepano buphang kwrwi kho. Chwng abo kaham khe sai mano, borok bo kaham khe sai mano.